ni eisiau neud, eisiau gorffen y castell heddiw, oce? Dyn ni angen lot o stone bricks o'n daf. Lot fawr o'n nhw. Felly, sysyn lawr i'n mwy gwawd. Ie, dos di lawr i gloddio wan. A wedyn, jyst gorffen. Cofiwch gofyn am help, oce? Dyn ni yma i helpu o hyd. Na ni, Mae'r gan gofyn iawn. Na di gofyn iawn. Na ni. Mae'ch bar gwahanol i fel oedd o, ond mae dan eich iawn. Lot o garreg, oce? Be di hoff castell i yng Nghymru? Rwy'n cael carreg i'r castell. Castell? O, oce. Da iawn. Be amdana ti, Sam? Be amdana ti, Cernyw? Pardon? Be di hoff castell i yng Nghymru? Gwybod. Ti'n agos i dy microffon? Ti'n swnio'n bell i ffwrdd sti? O. Ti'n siarad eto? Ydy hwn yn gwech? Yndi, bydd lot well. Ia. Os swnio bod ti ochr arall y stafell, fan'na? Bell i ffwrdd. Be amdana ti, Cernyw? Be di hoff castell ti yng Nghymru? Castell Gnalfon. O, dewis da. Un mawr, ia? Castell. Ie. Ie, hwnnw ddim yn castell Cymraeg, nath i Cernyw. Wy'n eithaf adeiladu hwnnw, Cernyw. Brenin llo. Gweigion. Pam bod ti'n hoffi castell Gaernarfon? Dwi'n gwybod, fi'n lwcus yn meddwl fel a fi'n lwcus yn meddwl i agos i gymryd ni byd. Dwi'n meddwl bod ti'n hoffi fel, bod yna barc wrth ymwyl a siop ice cream. Dew cricet, chi? Dew cricet, mae cricet yn iawn, mae'n lle ice cream da, cricet fe. Fi wedi cael ice cream wrth ymwyl castell yn cricet, do? Y siop Cadwaladys. Do, yna fo. Ti'n rhi brysyn yn chwarae Minecraft i siarad o da. Dwi'n offi castell Dolwyddelan, mae Dolbadarn yn dda hefyd. Ond, iawn, felly, bydda mwyn lluniau o fel mae'r castell yn edrych wwan. Does am lot o lluniau'r castell yn bodoli. Felly, iawn, dyma da ni'n mynd i fod yn ail greu heddiw yma. Oce. Iawn, dyna rai. Iawn, dyna lluniau i helpu chi meddwl. O, castell. Helo. Erich. Sorry, ia. O, dim atab. O. Mae'n odd iawn. Very odd. A ni'n siarad o blaen, Rich, beth ydy hoff gastell di yng Nghymru? A dwi'n gwybod sdio yn agos i siop dyfyniad i fideo. O, mae Castell Dymaris yn neis. Dwi licio mynd i Dymaris. Y siop dyfyniad da ni. Oes. Hyfyniadau, bob flavour fyddi fewn dan. Jelly babies, Jaffa cakes, bob dim. Jelly babies? Ie. Jaffa cakes? Be amdano chi? Os yna un castell coch, Daf?
Os ydych chi hyfyniadu neis o fanna? Os ydych chi? Ww. Os ydych chi'n sefyll street ar ymwneud? Hun diamond block. Helo? Helo? Haia, Alban? Helo? Ti'n iawn, os ti? Ynddo, diolch. Da iawn, gath mam text fi da? Do. Do, Dwi'n meddwl. idealed. Dwi'n meddwl, Rich, bydd y coedwig wedi'w orffen. Ww. Ia, yn mynd ar byd pan ti'n barod o si. Oce, da iawn. Dwi'n meddwl bod nhw'n wedi helpu ti fyw'n hir iawn. Neu fi sgwch chi'n meddwl. O'n i'n meddwl, potato, Kitty, bwyd i potato cerniw, da? O, so diolch beth yn stopio? Na. Ie? Mas oes i cael Ie, Dwi'n ie. Bydd Alban, be di hoff castell ti yng Nghymru, Alban? Helo? Dwi'n clywed chdi. A pawb yn dal o fan ydo? Do. Alban, be di hoff castell ti yng Nghymru? Castell Rhythyn. Oce. Am bod ti dyn yn ddangos ti llun. Mae'r llun ma yn anfarth. O un. Iawn. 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 Iawn, so dyma'r castell da ni'n neud wan, oce? Ond dyma un o castell Rhuthun fel oedd o ar ei ore. Fel oedd o wedi'w orffen yn gyntaf. Iawn. Pwy di Ali Wales, dwed? Ali. Fi. Oce, na ni. Na ni, da iawn. Iawn, Ali Wales. Ge wyt ti... So, pwy rydw fi eto? Alban, ti di Ali Wales, ie? Ia. Iawn, oce. Felly, lle wyt ti wan? Ti'n y hen gastell? Ydw. Wyt, so lle wyt ti'n meddwl hwnna? Dyna chi dda? Yndi. Dwi'n meddwl mae'n rhyw. Da iawn. Dwi'n falch o glywed. Felly, dyn ni'n neud rhywbeth bach wahanol. So felly, hwn di Castell Aberlleiniog rhan 1, ond dyn ni'n neud rhywbeth bach yn wahanol, bach yn debyg hefyd wan iawn. Os ti eisiau dilyn y ffordd yma, allan o'r castell, neith o gymryd ti at lle dyn ni'n gweithio ar hyn o bryd, oce? Iawn. A dyn, na gyfarfod ti, yn lle dwi eisiau ti, cyrraedd. O, dwi'n gweld o. Ti'n clywed? Lle wedi ti? Helo? Ti'n clywed, fi, Daf? Daf, ti'n clywed ni? Dwi'n meddwl yn clywed ni. Na, mae di mutio, dwi'n meddwl. Oce.
Ti'n clywed i Morgan? O, ia, rhywbeth. Da iawn. Waw. Da iawn. Ie, so felly, dyn ni eisiau trio llenwi hwn gymaint o ffosib wan, oce? A trio... Yn gynnau 6 stack o cobblestone o tro diwetha. Ho, da iawn. Waw. Be ti eisiau hwnna? Felly, dyma Castell Aberlleiniog fel mae o wan, oce? Ond sut gael disgo, dwi wedi rhoi lluniau mewn o sut mae'n edrych wan. A dyn ni eisiau trio gorffen hwnna, oce? Iawn. Ril. Da chi'n gwybod sut i wneud stone bricks? Wyt ti'n gwestiwn Tom Bricks? Aha. Na ni. Oce? Ideal. So, dwi'n bod Cernyw in the zone go iawn, mae'n meddwl. O, smooth then. Dwi jyst yn neud hwnna wan. Dwi'n mynd i roed lot o cobblestone yn yma, de. Smooth stone. Iawn. Ie, so mae'n dau llun. Yr castell coch na fanna ydy castell Ruthin fel oedd ar Iaith. So mae hwnna'n un hollol wahanol. Ond, ie, felly castell, y 3 llun arall ydy y castell fel mae o wan. Does gen i'n llun da iawn ag o'r eich o fel oedd ar fel edrych. O, na. But pethau dyn ni'n strio castell? Pwy sy'n dristio fo? O, na. Dwi'n mwyn gwybod... Ti'n neud rhywbeth eitha cool fyna sy'n mwyn ddillian efo? Ie, dyn ni'n gwneud. Ie. Ie. Felly mae Ruthin yn enwog am y carreg tywod sgen ni yn yr ardal. Felly dyna pam mae'r castell... Di'r un castell ddim yn ewan, ond dwi'n meddwl mae rai o darnau yn cael ei ddefnyddio yn y gwesty sydd yn sefyll yn ewan. Ond, fel o'n i'n dweud o blaen, gath hwnna i adeiladu gen tywysog Cymreig. Felly gath hwnna i adeiladu gen Dafydd ap Gruffydd, sef brawd i Llywelyn neu Lliw Olaf. Iawn. Ond, iawn, mae'n asgoffa chi wedyn, ond bydd yna ddim sesiwn wythnos nesaf am bod Rich yn cael gwersi canu. Dwi'n gallu canu. Dwi'n gallu canu barod. Canu fi'n anhygoel. Ond, na i ddangos i chi am be dyn ni'n di wneud nesaf fel prosiect mawr. Okay? I fi, dwi'n ystyried hwn fel bach yn fach i gymharu a be dyn ni'n dweud nesaf. Dwi'n meddwl bod Morgan yn hoffi be dyn ni'n dweud nesaf hefyd. Felly, dyn ni'n mynd i wneud y castell yma nesaf. Okay? Hwnna'n huge. Castell Llangefni.
Ddim syniad. O, na. Ynddi. Dwi wedi darllen rhywbeth hefyd na. Castell Caerffili di'r un mwyaf sy'n na, dwi'n iawn i ddweud ni. Reit, oce. Da. A wedyn. Felly, medys rwy'n feddwl am castell neu adeilad arall yng Nghymru, fas ydych chi'n offi gweld ni'n neud? O, oce, pwy sy'n bod yn... Pryd yma? Ydy'n ticlo chdi gormod mor gan. Swp o dynamite mewn, ne? Done. Dwi'n meddwl... Dwi'n dallt beth chi'n siarad neud. Dwi'n meddwl beth ni eisiau siarad neud yn fan'na. Dwi'n ddim siarad o'r rhy fawr. Felly dwi'n meddwl, os da ni'n neud o fel ne. Sut mae'n edrych? Iawn. Ie? Brilliant. Dwi'n gwybod beth ti'n mynd am nhw. Da iawn ti. Fi angen pickaxe. Deud yn uchel. Fi angen pickaxe. Iawn, oce, na i ddod ti oes. Lle wyt ti boi? Na i teleportio ti, oce? Fi yn y mine. Iawn, dwi'n dod. Ond efo, Gwynfraith. Iawn. Ti'n gwybod be? I safi ti bach amser. Mae hwnna'n fan ti. Ac, ha gofyn ti fynd ar goll. Ie. Iawn. Am bod fi'n dallt pa mor dwyll di yma. Ond un a fi ddod o blaen. Wel, fi sy'n yna fi. Beth o fan? Lle di o, fyma. 33. Mae dim sesiwn wrthnos nesa hefyd. Da ti siŵr lle mae fan? Pwy sy'n dweud bod some sessions nesaf bod dwi ddim yn cael gwersi canu, dim dyna di o, so beth ydych chi'n dweud... O'n i'n gweld rhywun dweud, some sessions nesaf herwydd bod un yn cael... Na, dim yn cael gwersi canu. Mae coc siwm yn ddim, Pwy sy'n canu? Dwi'n yn gael? Gwiz o'n dweud bod some sessions nesaf herwydd bod dwi'n mynd ar gwrs i wbeth sy'n ti canu. That's cobblestone again. Mae'n e waw cyfan yma sydd ddim wedi cael ei dwtsiad. Bwyd. Mae'n Sut bwyd wyt ti? yn y castell ag yn y mwynglad hefyd. Dwi'n meddwl, oe Rich? Oes, mae'n lot o cacenna na lliw ti ar y funud, met? Dwi tu allan, ond dwi'n dod fewn wan. Ie, dos i'r un o'r gorneli o'r castell mae'n cacenna na. Iawn. Ti'n gweld y cacenna? Ynddo. Chdi ben e gydlu, ynda?
Beth, da ni bron iawn a gorffen, Rich. Yndan? Dwi'n meddwl. Nag oes. Dyma poison. Ie. Bwm. Da. O, mae hwn yn ddech yma. Dwi'n yn gwybod. Na. O, dwi'n meddwl. O, dyn ni'n rhy agos. Dwi'n rhy agos. Dwi'n meddwl bach, dim lot, ond o'n iawn, ddo. Beth ti'n meddwl? Iawn. Bach mwy, dwi'n bach. So be, jyst syniad, am eisiau cadw fo rhyw lefel o sy'n debyg, sut ti'n am hwnna yn edrych? Aw. Mwd. Aw. Ie, hwnna creeper. O. Oce. Mae'r ffaith bod ni wedi rhoi beth ti'n gael fo, o dan o di helpu. Bedrock. O, ie. O, ta. Na, Rich, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl, hai Cernyw. Sa'n ni felly angen fi wneud o bai am clofio? Pardon? Gofyn eto. 1, 2, 3. Sa'n ni felly angen fi wneud o bai am clofio? Da chi eisiau Cernyw wneud rhywbeth o'n i bai am clofio? O ie, adeiladu fan os ti isio, Cernyw. Ti isio di helpu adeiladu? Adeiladu? Ia? Dech chi eisiau fi adeiladu? Ti isio dod i adeiladu'r castell? Robin hwn. 1, 2, 3. Iawn. O, na. Os dwi'n neud hwnna, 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 hwnna. Da iawn, dwi'n offi'r manylder yma wan. Mae'n yn dda. Da iawn, Alban. Iawn. Dwi'n gwybod be. 1, 2, 3. Dwi'n gwerthfawrogi bod rhywun yn dweud hyn hefyd. Yn cyfri fel yna. Da iawn. Dwi wrth y modd fe. Na, un mwy. Bod, mae'n bob 3 ydi o. 1, 2, 3. Dwi'n ar ôl ti. O. Dwi am nhw. Dyn nhw'n mynd yn ofio, neu ti'n mynd yn ofio? 1, 2, 3. O, ni... Ti'n dod i achub chdi fan'na fan, sori, fet. Ti eisiau rhoi stone bricks lawr yma, Cernyw? Dyma, mae'r llawr yma, sti. Ti dod ôl at lle oedd chdi daf, a wedyn mae stwff chdi gyd yma. O, na ni, da iawn. Lle o ti daf? Iawn. Be. Di hwn fod fel yma? Yn y gymnastics? Gwyn? Ydych chi, stwff chdi yna fan. O, dwi'n licio skin chdi. Hwna'n cool.
Waw. Gwyn. Ia, gwion, Dwi'n ia. meddwl mae di hwn fod fel yma. Ie, ni'n dweud, ac ydych ni'n siarad cadw'r balance, ti'n gweld un gap fan un a dyn ni'n meddwl bod yn gweithio fel yna. Be ti'n meddwl? Ti'n cytuno neu na? Ti'n newid o? Iawn. Dwi'n gwerthfawrogi bod ti'n rhaid lot am fyny o'n a eisiau dweud. I ddyn fel ti isio, oce? Iawn. O. Hwna. Iawn. A fi gwybod be fi'n neud. Hwna fel hwna. Gwys? Ie. Chdi sydd yn neud tu allan i'r castell efo yma, ie? Pardon? Wyt ti angen hein? O, wait, dwi'n gwybod. Cer y llun, da ni wedi bod yn siarad. 1, 3. Ie. Dwi'n gwybod. O, hynny, ie. Ti dyma. Reit ta. Beth sgynna ni wet? Pickaxe i chdi Fyna. Iawn. 1, 2, 3. Hwna. Iawn, te. Smithstone. Dyn ni angen mwy o Smithstone, dwi angen. Na. Iawn, na llenwi'r ffyrnus efo cobblestone. Dwi di rhoi 50 mewn fanna. O, cool, dwi di rowdio fo fyny chdi. Dwi di mwy yna llall y dan efo hefyd. Iawn. O. Iawn, os dwi just yn cymryd hwnna. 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 Mwy sydyn. So, this one person there. 1, 2, 3. Ti'n iawn, Cardiw? Mhm. Ma' chdi, dwi'n ofyn o. Ti'n fath o bod chdi di rhewi. Llawn rhew. Gen i fod eto fel ni. Dwi'n ti fydda rhew, zombi neu beth. Seafood. Gen i Haha. seafood. Iawn. So, Alban, Ia. os ydym mewn i'r castell de, mae yna 6 ffyrnus di stacio fe gilydd fyna, does? Iawn. Mae yna stwff o fyna i chdi. Iawn, diolch. So, fyma. Iawn, diolch. Croeso tad. A no. Fi'n trying to swim in lava. Thank you.
Ffynnon. Be? Be? Oh. Pawb yn iawn am fwyd? Ynddo. Ia. Helo. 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 Pwy di gemau fideo? Dwi'n hoffi 3 penty. Mae hwnna golau ti ddweud gyda fa. Mae o'n skin bach smart yna. O, da. Da. Iawn, os dwi'n cael gwrdd o hwnna. Na, dweud ar y funud e. Ddim i bod yn, jyst meddwl di. Llid i'r grŵp gorau dwi wedi cael yn adeiladu'r hyn o bryd, dwi'n meddwl. Ie, mae yna loads i gael ei wneud yma. Anhygoel. Os dwi'n ei... Be ti'n neud efo hwn ta? Ti'n mynd rhoi... Ti'n llenwi hyn i fewn? Na ni, gemyn o mewn, dim ond un lefel uwch wedyn. Briliant, ideal. Oce, na i helpu chdi fyny fan. Dwi'n just yn cymryd hwnna. Hwnna. Be, dwi'n gweithio? Os gan rhywun coal? Dwi wedi rhoi stack... Dwi wedi rhoi stack o O, coal. iawn. O, Dwi wedi gweld o. Dwi wedi cael o. Dwi yn expert yn Minecraft bod dwi di platinum i'r gem ar PlayStation. So dwi'n anhygoel. Dim i fracio na byd o that. Felly, gael ni'r reis am pob peth gael yn y gem. So beth, sy'n gallu atab lot, di? Mae dyna, beth ti... Dyn ni bod gwrdd ar digon o'n i, dwi'n meddwl, medru at y gwestiwn yna wan. Ie. 1, 2, 3... Os gwelwch yn dda, mae'n gallu tell bod y fe oedd i pickaxe wedi danio'n laf eto. Oce. Be? Wedi danio'n lava. Fe angen mynd no pickaxe fi. Sori, ti eisiau dod o'ma, David?
Blocio chdi fa mawr neu hyn. Has it named a pickaxe? Pwy eisiau pick? Cerniw. Ia, na efo'r ystion. Neu tri. Has it a pickaxe? Na i rhoi axe i ti. Dwi... O, diolch. Dwi'n meddwl dwi rownd y cefn. Neu... Dwi rownd y cefn o'r lle. Castell. Chdi sydd wedi adio hein i fama, Gwys? Ta ti eisiau llenwi hein i fan fi? Bex, neu... Na, ar y tŵr ma. Na, ddim byd cymryd. Ond ma' nhw'n iawn, dda, yndi? Dan. Bach o white stripes yma, da. Ia, na i wneud grisiau ta. Ys ti'n wneud hynna? Dyn. Ystod eich mae pafn yn lidio i o. Ma be, da ni wedi gyflawni, de, yn yr awran yma, yn anhygoel. Yndi, mae o. O, bod yn y smôn. Dyna ti. Gai jyst dweud de, dwi'n meddwl dwi wedi gweld grŵp yn gweithio gymaint o tîm a ddech chi wedi gwneud heddiw yma. So da iawn i chi roi hawn de. A dwi'n meddwl be dwi'n gwneud de, cyn i ddod y sesiwn i ben, dwi'n mynd i wneud y peth. So, iawn. Ydy, mae o'n neud 1, 2. Ydy, 1, 2, 3. O, iawn. Da ni wedi gwneud hwn. Nasgiad o fath. O, da ni wedi gwneud o. Wedi gorffen? Do, da ni wedi gorffen tu allan. Da iawn. Dwi'n gwneud cacen. Dad, faint yn y byd i go? Mae'n neud lot o beth. Dyd bod. Be di'r rhifau ar ôl enw Cerniw, Rich? Cerniw? Ie. Be di'r enw ar ysyn username? O, Ar hwn, wan. O, Potato Kitty 5283. Gwyd iawn. Pam, bys i? O, Be, met? na help ti efo hwnna. Sgan rhywun... Na, dwi'n bwys. Pren. Dyna fo. Ni roed nefraid o peth yn gyd yn o, Rich, please. Wel, do. Pwy sy ar y ceffl? A potato cookie. Efo ti'n mynd cefn mewn donkey? O, donkey di o. O na.
Dwi angen peth i prynu eto. Iawn. A clefydd hefyd, gwys. Dwi'n neud o'n. Na, ti eisiau fi neu, ia. Na! Iawn. Geith rhywun symud y gonci? Iawn, bob ddim yna wan, gwys. Da iawn. Iawn, oce. Wow. Cyn i ni anghofio iawn. Os chi'n mynd i cefn y castell i'r wal, mae yna gist yna i chi gyd, oce? Mae'r enw chi dros y gist. Mae pob peth yn y gist hefo enw chi dros fo yn un chi, oce? So doswch chi at hwnna, helpwch chi hynny i pethau chi, oce? Yn gweld ni? Mae enw chi ar nhw. Enw username chi. So, Potato Kitty, ti fa mawr si? Edniw, fy fan? Cef, o na, oedd e'n meddwl ti allan. O, na, sori. Dwi'n screenshot ti hwnna. Mae'n amazing, ie. Na neud. Yay! Yes! A dwi eisiau chi dall gwan iawn. Yr heswm chi'n cael rhain index bod chi wedi gweithio mor dda hefyd. Iawn? Chi wedi gwneud yn anhygoel heddiw yma. Da iawn chi. Dwi ddim eisiau golli hwn. Dwi just... Ond i barod chi marw. Rhain ar eich gadw. Pesa. Diolch. Na, diolch i chi. Da iawn, diolch. Can you see my soy and blue for me? You see? Diolch. Di hwn yn digon bell? That's a problem. Ffordd. Mae'n iawn, mae'n Ie, perffaith. dwi di rhoi hwn ar hwn. I have none. Iawn, goffa chi iawn. Does na ddim sesiwn wrth nesaf. Di chi eisiau torri gyd y chest chi wan barod? Iawn. Iawn, fy nhw'n drysu. Dwi just yn cymryd hwnna. Hwnna. Chwarae wan. Mae yna 4 a chwarae wan, does? Mae yna 6 i fod i gyd. Ond dwi wedi trio cysylltu efo draig farfog. Ond sy'n cofio nawn sy'n dwytha, ond na rhywun yn trafferthu oherwydd bod gen nhw laptop, di. Oe. Oedd e'n meddwl o Leithyn yn hwn hefyd. Oedd ie, dwi'n gallu cysylltu efo Leithyn. Ia. Da creu'r pethau yn fama i disbonio. Be arall dylen ni wneud? Dwi'n meddwl bod... Dyn ni eisiau dechrau'n byd mawr eto, wan. Ond dwi'n meddwl bod ni'n oce am wan. Be yna i fy grŵp nesaf di gorffen gyd ymwylio a dwi'n meddwl eithaf ni dechrau bladdu pentre bach rhwng y ddwy castell. A neud y fel ne? Be ti'n meddwl, Rich? Ie, briliant. Iawn. Felly dwi'n meddwl dyna ni, oce. Diolch mor iawn i chi am eich holl gwaith caled ydi yma. Chi wedi gwneud job anhygoel. Diolch mor iawn i chi, de. Hwnnw sydd... A dy frawd nesaf di Cernyw? Diolch i fy rhan nesaf?
Yndi, mae Elliw, dad Cernyw sy'n ma Elliw, chwaer Cernyw, a Gerall i frawd o am wneud y darn nesaf o'i gilydd, bach bob yn ail, os dy hynna'n iawn efo chi. O, perffaith. Da chi eisiau ni logio allan o hwn, so da ni'n cario ymlaen ar yr un fatha llais? Mae'n i ger ymlaen. So pawb yn gadael. Fel arall, gwrach rhaid ni chwitio i sicrhau bod ni'n dechrau ffres. Ond, ia, dos i'r serfer arall gyda ni, sef serfer rhif 3, os fyddi di. Oce, na i fynd o hwnnw i sefyll llif 3 wan ta. Ai, diolch. Diolch wel. Diolch. Ia. Diolch gwir iawn, oce, iawn. So, ni'n siarad i chi. Ta-ra. A pob hwyl. Gochi. Ta! Ta. Diolch. Diolch, oce. Diolch. Ta. Ta.